40 шаре хьалаиккхина хан йолуш хьо велахь, амма хене хьайн хьаьжжина дахар а дацахь. Кегийчарна хьаэца хьайца дика масал долуш, багара мотт оьзда а болуш, гӀиллакхах везна вацахь. Даржах я рицкъанах сий духкуш велахь, зама мел керчарах цхьаннех тӀехь вацахь. Хийрачу махкахь нохчаллех вухуш, ненан мотт доьзалца буьйцуш а хьо вацахь. Жималла дӀаиккхина воккхал хьо волавелча, дахар хьайн нис а деш, нислуш а хьо вацахь. ТӀаьхьалонан хьайн ойла еш, ийманехь чӀагӀлуш, мешкъежал йолаелча а, меттавогӀуш хьо вацахь. Алахь соьга тӀаккха, хӀун мах бу хьан воккхаллин, эрнаеллачу хенан, охьахеттачу мажан а, мел йоккха иза хилча, дӀатиллина сий долу холхазкуй хиларх а, уьш лело хьакъ долу таг хьо ца хилча.